Seorang polisi di Jambi memainkan sirene mobil dinas bukan dalam keadaan darurat di jalanan. Dalam rekaman video di media sosial, sang polisi juga tampak tertawa usil. Video yang tersebar di media sosial ini memperlihatkan ketika oknum polisi berpangkat bribda tengah pamer memainkan tombol sirine mobil dinas kepolisian. Aksi tersebut dilakukan oknum polisi sambil duduk di kursi penumpang dengan ekspresi tertawa. Aksi oknum polisi ini pun menuai sorotan publik karena dilakukan tidak dalam keadaan darurat. Buntut aksinya tersebut, Bid Propam Polres telah memanggil dan memeriksa oknum polisi yang memainkan sirene mobil dinas. Sang polisi kini telah ditahan di sel khusus dan akan menjalani sidang etik. Polres Merangin segera dilakukan pengamanan dan sekarang yang bersangkutan sudah diamankan di tempat khusus menunggu proses untuk sidang disiplin. Memang proses masih berjalan yang dilakukan oleh Propam Polres Merangin. Kita belum mendapat informasinya, tapi yang jelas yang bersangkutan mengakui memang menghidupkan suara sirene tersebut.